ГӀидалъул къо щведалниги, шаргӀияб гӀузру гьечӀого, гӀадамазда гьоркьоб барщи шайтӀан букӀун бегьиларо. Гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал гӀададахун ккунгутӀизе, гӀайибалде тӀаде ракь хъван, рокьи цоцалъ загьир гьабе. Цеве рекъон тӀаса лъугьун, кӀигоясул квер босарав, кӀицӀул цӀикӀкӀун кириги щун, алжаналде цеве уна. Аллагьасул цӀоб рещтӀаги, тӀаса лъугьун рекъаразде, Расуласул шафагӀат щун, щваги рохел алжаналда. ГӀадамазе вагӀза гьаби гӀалимасул пиша буго, гӀилму гьечӀев чӀинкӀиласе буцӀцӀун чӀей рекъон буго. Рекъарабги къабул гьабун, бугӀаялъе кӀал-мацӀги тун, толеб гьечӀо дирго нафсалъ, лъаларо кин ккелебали. Киназдего гьари буго, гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, хӀакъав Аллагьасе гӀоло дида тӀаса лъугьайилан. Дирги нужее дугӀа буго, диналъул вацалгин яцал, дуниялги мугь ахират кьун рохалида хутӀагиян.